29 ʻo e Saame. Ko e Saame ʻo e fakahinohino. ʻOku ne hiva ʻaki ʻa e natula ʻo e leʻo pe mafai mālohi ʻo e fuʻu ʻOtua fakatupu. Tuku kia Sihova hako ʻo ʻEla, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia ʻo hono huafa. Hū kia Sihova ʻi he teunga tāpuha. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻi he ngaahi funga vai na. Ko ʻEla langilangi ʻoku mana. Ko Sihova ē ʻi he funga vai kāfakafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku haʻaki mai. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fakangeingei. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita. ʻIo, ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita ʻo Lepanoni ʻe Sihova. Pea ʻoku ne fakahopo kinautolu ʻo hangē ha kafi, ʻa Lepanoni mo Silioni ʻo hangē ha pufalo ʻe mui. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi mai ʻa e niu loʻi afi. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku ne lulu ʻa e toafa. Ko e toafa ʻo Kētesi ʻoku lulu ʻe Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafāʻeleʻi ʻa e fangatia, pea ʻoku ne tuʻulu ʻa e vao tātā. Pea ʻi hono temipale ʻoku haʻaki mai kotoa kolōlia. Naʻe ʻi hono taloni ʻa Sihova ʻi he lōmaki, pea ko Sihova ʻoku ʻafio ni ko e Tuʻi lauʻitāniti. Ko Sihova te ne foaki ivi ki hono kakai, ko Sihova te ne ʻatu ki hono kakai ʻa e melino mo ʻenau tāpuaki.